John Stott gita nikenga, bian ge·sa ki·tapko seaha aro bia aganengachim Mind Matters. Unigimin an·ching jegita chanchia, an·chingni cholonko dingtangatna sikoba, an·chingni chanchianiko dingtangataniko skie ra·jaskalde, an·ching maming saloba dingtangna gita man·jawa. Saksa skigipan indine agana, "Your thoughts controls your life." Nang·ni chanchianian nang·ni janggi tanganiko sason ka·a, and you can control your thoughts. Aro na·a nang·ni chanchianiko sason ka·na gita man·a. Unigimin nang·ni janggi tanganio, angni janggi tanganiona chanchiani sokbaa gimikko an·ching bebe ra·na nangjawa. Basakobade, Saitanba an·chingko dranade man·ja, unimangba an·chingni gisikona chanchianikode bitchilsatna man·a. Na·ade cholija, na·ade silja, na·ade gamchatja, nang·kode Isolde namnikjawa, Isolde nang·kode bichal ka·gnok. Dingtang dingtang chanchianirangko an·chingni gisikona sokbatnaba donga. Unigimin ua chanchiani sokbaa gimikko an·ching ra·chakna nanggen dake ong·ja. Uarang bebe ong·jaode, Isolni katta gita ong·jaode, an·ching uarangko mai dakna nangja, ra·chakna gita an·ching nangjawachim. Unigimin uano pangchake anga agantaina sikenga, cholonko dingtangatna chanchianiko dingtangatbo ingipao pangchake anga ge·sa sermonko on·aha. Uni ja·mano anga sintiaoni suakaona inggipaoba ia chanchianiko gital dakani gimin anga aganaha. Uni ja·manode su·peka man·aoni suakaona inggipaoba anga chanchianiko gital dakani gimin aganaha. Ia somoioba anga adita na·simangni iani giminan talatna gita sikenga. An·ching gimikan ia chanchianiko gital dakna nanga. Cholonko dingtangatnade chanchianiko gital dakna nanga ine dima dima singa, iba mai dake daken? Anga angni mingsa sermono anga saksa mandeni pal doktorchi angako anga toe aganengachim. Da·o apsan gittimonin Chanmari jol banoniba pal doktorko grongne anga hana. Unora an·ching gimikan ma·sia girls schoolko da·ode government girls school, uko bate re·angode Tojeng Mill ingipa donga skangode. Tojeng Mill da·oba donga. Mi su·gipa. Uko bate re·angaha. Da·ode bate re·angode doktor palara aganjokna. Ia samkon rongsakode before meal, rongsakode after meal ringbo ine aganahana. Do mandede Tojeng Millko bate re·anga, Tojeng Mill gimikko uia. Tojeng Mill sokora sokna skang rongsa. Tojeng Mill bate rongsa ringa dakana rong before meal, after meal na jokona. Ini basakobade an·ching ma·siseta. Unigimin anga na·simangko titi name dake knatimako nangnikenga mai dake an·chingara an·chingni chanchianirangko an·ching gital dakgen. How? Mai dake an·chingara gital dakna gita man·gen? Skanggipaode, anga na·simangna minggittam ja·kurangko altue ma·sina gita anga agantna sikenga. Skanggipa ja·kuara bebechi an·tangko aldubo. Bebechi an·tangko aldubo. An·ching niode Johan odhai 8-ko an·ching poraiode pod 31, 32-ko anga poraiatna, na·simang knatimaibo. Uni gimin an·tango bebe ra·gipa Jihudirangna, knatimbone, an·tango bebe ra·giparangna aganengane. Jisuko bebe ra·giparangna Jisu indine agana, Jihudirangna Jisu agana, angni kattao ine agana. Angni kattao na·simang dongode, indide na·simang angni sninggipa chong·mot ong·a. Uni gimin Jisuni kattako knamangmang ong·jane. Jisuni kattao dongkamode, na·simang angni sninggipa chong·mot ong·a. Da·alo an·ching an·tangtangko sninggipa inede agantoka, indiba basakobade an·ching Jisuni kattao dongkamja. Imin Jisu agana, 31-o, angni kattao na·simang dongode, indide na·simang angni sninggipa chong·mot ong·a, aro na·simang bebekon uigen, knatimone, kattao dongkamosa, Kristoni kattao dongkamosa, aro na·simang bebekon uigen, aro bebean na·simangko jakgitel ong·atgen, ine agana. Ia bebe, Jisuni kattasa bebe ong·a, aro bebesa an·chingko jakgitel ong·atgen. Rick Warren indine agana, "You need best information to lead a best life." Nang·ni janggi tanganikomo, best life, namgipa janggi tangatani ong·atnade na best information-ko nanga. That best information is in the Bible. Ia nambatsranggipa information-ko an·chingara Bible-on ba Sastroon an·ching man·gen. Mati odhai 4 pod 4-o Jisu indine agana. Jensalo biko dakmajoa, Isolni kattachi warachakaha. Jisu maiko agana, manderang janggi tanganio pitana bateba nangani gnang. Ian paraphrase ka·gipako anga poraiatengani. Manderang janggi tanganio pitana bateba nangani gnang. Uamang Isolni katta mingantichi alduako man·na nanggen. Ian janggini cha·ani ong·a. Be·enni cha·anikoba an·ching nanga. Be·enni cha·aniko cha·jaode, mitam manderang maiko agana? Fasting ka·na aganode, "Yao, angade gastritis donga, angade man·jawa," ine agana. Indiba Isolni katta janggini cha·aniko cha·jani gimin gastritis ong·ode baitan ong·enggnok. Baitan satokenggnok, chanchiatna guala. Unigimin jedake be·enni cha·aniko an·ching be·enna cha·a, uanigimin janggini cha·aniara Isolni katta ong·a. Unigimin mandeara ia kattako an·ching Sastro iano pe·ani gita indine sea, mande pitarichi tangjawa, indiba Isolni ku·sikoni ong·katgipa katta mingantichi. Saksa A·chik mandeko poraia dakahana, poraimana agana dakana, "Eit, gipin jatrangsa chira murichi tangna man·gen, A·chikrangde pita mangmangchide tangna man·jawa, mikode cha·na nanggenna," dakana. Iakode miksongjane. Unigimin an·chingara beben Jisu ia we pitarangko nanga, be·enna cha·aniko nanga, indiba an·chingni janggi tanganio nangbatgiparangonira janggini cha·ani Isolni kattako an·ching nanga. Indiba basako an·ching ia Isolni kattarangko an·chingara cha·gen? Basako an·chingara ia kattarangko an·chingara cha·gen? Beben iani gimin an·ching bang·en agana gita man·gen, indiba Sastrorangko an·ching nigenchimode, anga indake gisik ra·na ska, da·sioba anga na·simangna sermon ge·sao aganengachim, changsa cha·datede an·ching bilakgipa ong·ja. Uandaken gisikni gitaba an·ching salantion, nangode pringo on·titi, salo on·titi, attamo on·titi an·ching cha·genchimode, an·chingara ia Isolni kattarangchi an·ching bilakatna gita man·gen. Daudni gimin anga pangnan aganronga. Gitrang 119, pod 147-ko angade bilongen namnika. Daud agana, pring wale anga chakatsoa aro anga grapaha. Iara bi·ani ong·a. Haida mainaba bia kenengakon, mainaba jajrengengakon, unigimin haida tunaba man·ja, unigimin pring walninode andalkuenga, darangba chakatkuja, unon chakatemina bide grapana. Grapana. Basakobade bi·aniara grapani ong·a. Unigimin katta ga·suanichide an·ching Isolko manipulate ka·na man·jawane. Mitam manderang chanchia katta ga·sue mingachi Isolko an·tangtangni skaniko dakatna man·gen ine, indake ong·jane. Isolni skani gita bi·osa, Isolde knachakgen. Unigimin Daudara agana, pring wale chakatsoe anga grapaha, iara bi·ani ong·a, uni ja·mano agana, nang·ni kattarang angko ka·dongataha. Unigimin biara Isolo bi·asan ong·ja, Bible-koba haida poraiaha, Isolni kattarangko poraiaha, unon kenanirang dongachim, jajrenganirang dongachim, unimingba Isolni kattarangara bina ka·donganiko on·aha. Unigimin biade kenachi a·bachengja. Biade jajrengnachi a·bachengja, ue kenani dongnaba donga samtangtango, indiba ka·donganichisa biara a·bachengaha. Unigimin da·alo anga na·simangko sing·na skenga, na·simang na·simangni salko maidake a·bachenga? Unigimin an·chingni chanchianiko dingtangna sikode, bebechi an·tangtangko aldubo. Bebechi Isolni kattachi an·chingko aldubo. Anga na·simangna da·sioba aganengachim, Saitanni target-de an·chingni mind, an·chingni chanchianirangko target ka·a. Bini gulide tol·ani, maina biara tol·ani pagipa ong·a. Unigimin na·a bebe ra·gipa ong·ahamangba, nang·ko bia tol·ako bebe ra·atna man·ode, tol·anide nang·ko maming saloba jakgitel ong·atjawa, nang·ko nokkol ong·atgen. Unigimin bebechi an·tangko aldubo. Baita, na·a baditana Isolni kattako na·ara somoi poraina gita somoi ra·enga? An·ching Gitrang number 1-o poraidoia. Iano an·senggipa mandeni gimin agana, an·senggipa mandeara gelna nanganirangko gelanani. Pod 1-o niode an·ching nika, gelna nanganirangko gela, indiba gipakna nanganirangkoba gipaka, jedake biara Isolni kattao ka·srokana, aro Isolni kattako biara salwal chanchibewala ine agana. Iano salwal chanchibewala ingipade meditate ka·aniko aganenga. Salwal poraie donganide aganja. Chanchibewala ingipara, iara baditan ong·a angade namede ma·sija, indiba matchurangni cha·ani rokom donga ine aganamo, okoba bak daka. Da·ode cha·atgen, uni ja·mano bisongde ukode cha·giminko, ja·mano uko otpilemna chobae roa. To meditate ka·angipade, na·a pringo poraigen, indiba uko na·a salgimik, Isol ianora maiko miksongengachim, na·a angna maiko aganengachim, ine an·ching uko chanchibewalna gita man·gen. Unigiminsa skigipa saksa agana, jajrengna changode chanchibewalnaba sapaigen. Maina jajrenganiara negative ong·anikomo. Chanchie nang·ni gisikko gapatani ong·a. Indiba meditate ka·aniara Isolni kattachi na·a an·tangko gapatani ong·a. Unigimin skanggipao, maidake angara chanchianiko dingtangate cholonko dingtangatna man·genode, bebechi an·tangko aldubo. Bebechi an·tangko aldubo. To gnigipao an·ching re·baskana. To gnigipao angni na·simangna chanchiatanide, be·kningatgipa chanchiaoni jakgitelbo. Da·o an·ching jekon chanchia, uan an·chingni cholon bewal ong·gen. Unigimin jerangan an·chingni chanchianirangko be·kningata, unigimin be·kningatgipa chanchiaoni jakgitelbo. An·ching 2 Korintirangna odhai 2 pod 11-o Paul maiko agana. Bia ba uandaken ua 2 Korintirangna odhai 2 pod 11-rangko niangode, bia maikai Saitan an·chingko tol·napna man·jawa, chinga uni buddhiko uia ine agana. Unigimin anga haida chanchianiko dingtange cholonko dingtangatbo ingipa baganijang, an·ching bobilko uina nanggen, buddhiko uina nanggen. Paulde buddhiko uianane. Da·alo an·chingara buddhiko uia amana. An·chingara an·chingni bobilrangni gutirangko an·chingara ma·sina gita man·enga. Unigimin be·kningatgipa chanchiaoni jakgitelbo. Maidake an·chingara jakgitelgen? Indine agana, don't believe everything you think. It may not be true. Unigimin nang·ni angni gisikona sokba chanchiani gimikko an·ching ra·chakna nangjawa, Saitande dranade man·jawane. Isolba mamung saloba nang·ko drajawa, indiba Saitanba nang·ko dranade man·ja. Indiba chanchiani bitchilrangkode bia satna man·gen. Ia bitchilko an·ching chabana on·osa, uko dal·bana on·osa, an·chingni janggi tanganiko uarangara be·kningatgen. Gnigipade iako gisik ra·bo maidake an·ching ia chanchianiko dingtangatgen ode skanggipa anga maiko aganachim, bebechi an·tangko aldubo. Gnigipara be·kningatgipa chanchiaoni jakgitelbo. Da·alo bang·a manderang uamang maini gimin uamangni gisiko jakgiteljaenga ode uamangni chanchianio jakgitelna gita man·jaenga. An·ching ma·sia Romrang odhai 8-o maiko agana. Mind controlled by the flesh ine agana. Nang·ni chanchianiko be·enni sikanichi na·a sason ka·na on·ode is death, sia ong·a. Idi be·enni gita sianiko norokchi angako miksongjane. Iba sianikode bitigri ong·aniko mo. Sianode na·ara maiaka. Sigimin mandeni gimin an·ching ma·siaba. Saoba siode grapoba, chrikoba, bidi uijajok. Sietoba ma·sijajok chrikgipade. Mijal mangmang anga golpo knaengachim. Mande saksara dake na·tok rimitingo current sale mingna siana. Nora adatang longan su·jana sigiminko jara dake siani mingna dokana rimo. Iba chakatjajok, mikrakjajok. Mi sigiminde uijajok. Unigimin jensalo an·chingara mind-ko an·chingara be·enni sikanichi sason ka·na on·a, an·chingara sia ong·a ingipara, siode, an·ching Isolni ku·rangrangko, Isolni sikanirangko, an·ching ma·sina gita man·jawajok. Indiba, mind controlled by the Spirit ine agana. Indiba Isolni Gisik Rongtalgipachi an·chingni chanchianirangko control ka·na on·ode, is life and peace ine agana. Life-ara siani bikpilkobade life. Janggi aro tom·tomani ong·a. Anga bebera an·ching gimikan iarangko nangnikchongmota. An·ching gimikan iarangko nangnika. Unigimin maidake an·chingara be·kningatgipa chanchianioni an·chingara nang·ko jakgitelatgen. Unigimin iana, 2 Korintirangna odhai 10 pod 3, 4, 5-ko anga niatna gita nangnikenga. 2 Korintirangna aro ia sastro bilongen nangchongmotgipa ong·ani gimin, anga na·simang iakode English Bible-onigimin na·simang nirikna sikode, nirikna gita man·gen. 2 Korintirangna odhai 10-ko anga talatnani. Iano stronghold-ni gimin, uandaken kila dal·gipani gimin, aro uko be·kningatani gimin iano indine agana. Pod 3-o indine agana. Maina be·eno re·ruraoba, knatimbo. Jisuko ra·chakomangba an·ching mandeode be·en an·chion re·ruengaba an·chingara. Be·eno re·ruraoba chinga be·en gita dakrikja ine agana. Kristoko bebe ra·giparangde be·en gita dakrikjanode maiaka. Will power-chi an·tangtangni bilchi dakrikjanaro. Be·eno re·rura, indimangba, be·eno re·ruraomangba be·enni gita dakrikja. An·ching Ephesus odhai 6-ko niode maiko nika, an·chingni dakrikanide andalani bilrang baksasa, nikgijagipa bilrang mingsa, be·en an·chi baksade, an·chingde dakrikjaenga. Unigimin nikna man·gijagipa andalgipa bilrang baksasa dakrikenga, unigimin chinga be·en gita dakrikja, unigimin bia agana. Maina, knatimbone, chingni dakrikani silchidare, dakrikaniode silchidare nangaba. Dakrikani silchidare be·enni ong·jana. Mandeni seng·anio, mandeni uianio, mandeni sapanio, agana sapanio, mandeni bilakachide man·jawa ia dakrikanikode, andalgipa bilrangkode an·ching man·jawa. Unigimin bia agana, maina chingni dakrikani silchidare be·enni ong·jane. Be·enni ong·ja, indiba kilarangko pe·e galna ine agana. Kilarang gipa mai. English-ode stronghold ine agana. Ia stronghold-ara tol·aniba stronghold ong·na man·a ine. Ia stronghold gipade kila gita nang·ko kae dona, nang·ko kila inode maiakana, rakgipa guarerang, stronghold-rangde. An·ching haida iakode, psychologist-rang, uandaken counselor-rangde maiakana, iakode defense mechanism ine agana. Defense mechanism ong·ode, janggi tangna na·a, an·tangko warachakna ong·gija bewalrangko skie ra·jokro. Haida, manenga cha·na kenemna tol·arangko skie ra·jok, indiba uan nang·kode kila ong·atjok. Ia tol·anirang. Basakobade ata bebeko agananirang. Uan dakgiparangba kila ong·na gita man·a. Unigimin bia aganengachim, ia kilagiparangkode ramramde pe·atna man·jawane. Indiba kilarangko inode namen mangraka, bilakamo. Kilarangko pe·e galna Isolni mikkango bilakanane. Indiba kilarangko pe·e galna, unigimin an·chingo donggipa silchidare unigimin agana. Kilarangko pe·e galna Isolni mikkango bilaka. Pod 5 agana chinga chanchiarangko nibo sokbaengane mind, amo? Chanchiarangko, maina chanchianio an·ching amgen ba amachagen. Chanchianirangko anga indake ma·sina sikenga. An·chingni ka·tongo basakobade an·ching bang ong·e nika. Ka·tongo kena. Basakobade sikdikdik ong·a, basakobade jajrenga, sintia. Aro an·ching ian dake ong·ode sigongja dongsiksaka, aro an·chingni ka·tongo moanirangko, boanirangko an·ching dingtangna sika. Indiba ka·tongde, an·chingni emotion-de, ba feelings-de, chanchianikosa ja·rikengaro. Ia ka·tongde maia ong·a ong·ja, ukode uijana. Indiba na·a jekon program ka·aha nang·ni chanchianio, uko ja·rikengasoro. Indiba nang·ni ka·tongko dingtangna sikode, nang·ni chanchianiko dingtangna nanggen. Jensalo nang·ni chanchiani dingtanggen, nang·ni ka·tong gisikni moanirang dingtanggen, unosa nang·ni cholon beboharrang dingtangna gita man·gen. Unigimin da·ode, ia chanchianiko aganenga, chinga ia chanchianirangko aro Isolko uianina an·tangko de·gipa, pilak chu·gipako pe·galana. Nikama? Pe·galengana. Indiba an·tangtangni bilchi ong·jani, Isolni gimin bilchi pe·galana, ia strongholds-rangko pe·galana. Aro English-ode namen iade talachim, Isolni kosako agangipa uianirang mo. Isolni kattana bikpile agangiparangko, jerangkon an·ching chekna man·jaengachim uarangko Isolni bilchisa pe·gala. Aro Kristoko manichina, knatimone, manichina pilak mangsongako bamata. Iano minggniko anga na·simangna agana sikenga. Maidake be·kningatgipa chanchiaoni jakgitelgenode, ia 2 Korintirangna odhai 10 pod 3-oni 5-ona niode, maiba nang·ni chanchiani nang·ni gisikona sokbaode, uko skanggipade mai dakbona, Kristona bamatbona. Kristona bamatbone. Uni ja·mano Kristona bamatani ja·mano uara tol·a ong·ode uko angade chanchijoa naibona, bebekosa chanchibona. Ian dakesa an·chingni chanchianirangko an·chingara mai dakna nanggen, gital ong·atna gita an·ching man·gen. Iakosa Romrang odhai 12 pod 2-onara aganengachim. Be transformed by the renewing of your mind. Na·a dingtangsrangbona, indiba maidake nang·ni chanchianiko gital dakachi. Maidake gital dake an·ching Isolni kattarangchi an·tangtangko alduosa, be·kningatgipa chanchianirangoni an·tangtangko jakgitelatanichisa, an·chingara an·chingni chanchianirangko gital dakna, aro uandake an·ching chanchianirangko gital dakatachi, an·chingni cholonrangko an·ching dingtangatna gita an·ching man·gen. Unigimin skanggipade Kristona bamatbo, chanchiani sokbaaniko Kristona bamatbo, aro uara bebe ong·jaode, angko chanchijoa. Min kakketko aganode an·chingni chanchiengaro bil dongja inemina. Anga chanchijoa inemina ranta ka·ode, da·o iko anga titi tati nina hai. An·ching bi·sarang ia, mai daka basakobade. Da·ororoni bi·sarangde bilongan smart ong·amo, remote-ko jakkalgen. Ma·a-pa dongjaode maiba film-rangko nisogen, ma·gipa pagipa iba rangsat switch ka·ata dakena, news-rangko nia dakena. Bata ma·a-pade, aya, news nienga da·nang ine chanchigen, indiba maikoba niengaro unode. Imin an·chingni mind-koba, nang·ni gisikona sokbaon, iara Isolni katta gita ong·jaode, an·chingara an·chingni mind-rangko mai dakna, switch ka·na nangengachim, change ka·na nangengachim. Iba an·chingni chanchienga angade, ikode change ka·na man·ja ong·ja, man·a. Imin an·chingni chanchianirangko, an·chingara dingtangtanchi, be·kningatgipa chanchianioni, an·chingara jakgitel ong·na man·gen. Imin indine agana, you feel depressed. Na·a andale nika, gisikni moani manigimin, you think depressed ine agana. Na·a jeko chanchio nang·ni gisikni moani ong·aero. Na·a sikdikdik ong·e nang·ni gisiko nikenga maina nang·ni chanchianio na·a sikdikdik ong·enga. Na·a gisiko kenenga maina na·a iano chanchianio kenengaro. Unigimin, an·chingni gisikni moaniko dingtangna sikode an·chingni chanchianiko an·ching dingtangatna gita an·chingara nangenga. Indine agana, when we need to pray, we play ine agana. Jensalo ian dakgipa chanchianirang sokbaengachim, be·kningatgipa chanchianirang sokbaengachim, an·chingara somoio rangsat Isolo bi·atna nangengachim. O Isol, angade indakgipa chanchianirang sokbaenga. Angko chekna gita skibo. Angna bilko on·bo. Ine mingna an·ching Isolo bamatna gita nangengachim, indona mai agana, when we need to pray, we play ine agana. Ian when we need to ponder, our minds wants to wander ine agana. Jensalo an·ching Isolni kattako chanchi bewalna nangengachimna, uno mitela an·chingni gisikde roramesa roskana. Min an·chingara dinigipade be·kningatgipa chanchianio an·ching an·tangko jakgitelatna gita nangenga. Maidake jakgitelatgen? Chanchiani gimikko bebe ra·na. Ua chanchiani Isolni katta gita ong·jaode, an·ching uarangko ra·chakna gita nangja. Unigimin Jisuna bamatbo, bebe ong·ode ra·chakbo, bebe ong·jaode, uarangko an·chingara ra·chakna gita nangjawa. Gittamgipa an·ching re·bana, anga gisik ra·na gita skanggipako aganatna sika, bebechi an·tangtangko aldubo, unigimin na·a an·tangko baritana alduenga. Gnigipa, be·kningatgipa chanchianioni jakgitelbo. Imin maidakgipa be·kningatgipa chanchianirangoni na·ara jakgitelna gita nange, aro na·ara maiko dake. Basakobade ranta ong·ani gimin, ukon an·chingni chu nike donga dakengaro. Uarangoni an·tangtangko jakgitelbo. Bon·kamera, brina gri miksongbo ba focus ka·bo. Brina gri miksongbo. Ba focus ong·bo, ba focus ka·bo. To an·ching gimikan ia brina gri ba onekan focus ong·ani gimin an·ching iani bilko ma·sia. Skango chingni sonmitingode na·simara dakama dakjama? Magnifying glass-ko ra·gen mo, magnifying glass-ko ra·emina, sal teng·aoni bilko jakkalemina, dake dongen focus ong·atode, lekkarangkon, bol bijakrangkon, magnifying glass-ni ia focus ong·a salni bilko jakkale kamatna gita man·a. Indiba, indake lengate rode man·jane focus ong·na gita nanggen. Union focus ong·anio namen bil donga. Unigimin brinani gri miksongbo, ba focus ong·bo. Nang·ni chanchianiko brinani gri miksongbo. Maidake iako an·ching dakna man·gen? Da·o iako dakanina, anga na·simangna adita chanchianirangko anga on·dapna sikenga, uni gimin anga matchotatgen. Da·o chinga adita adita bilsi 6 bilsi 7-rang batangjok program ge·sachi anga. Da·ode pringni angaha, da·ode bisongara pringo Bible study dongani gimin, bisongara kensoa, sokbajoanani gimin, anga pring 3:30-oni re·angaha, iara January 2-gipa antirango. Bike-ko see anga indak place-na indiba chingara seng·gnang sokanggen ine chanchiengachim, indimangba ua somoio indakpile guri dina. Chinga ka·sine re·angna nanga, focus-an meraka clear ong·ja. Da·alo mitam manderangni gisikara bakgni daka aro Jakob maiko agana, gisik ge·gni dakgipa manderang kim·kim ong·ja. Imin Sastroni gitade, ia jajrengani ingipade divided mind ong·anikosa miksonga. Jajrengani ingipani ortoan nang·ni chanchianio bak ong·ani. Ka·donga paksa, ka·dongjasa paksa. Bebe ra·a paksa, bebe ra·ja paksa. Indake dakanikon gisiko brinani ine aganenga. Unigimin maidakbona brinani gri miksongmo. Maidake brinani gri an·chingara miksongna gita an·chingara man·gen? Min iano principles-ko indake uina nanggen. Whatever you resist, it persists ine agana. Nang·ni gisikona maiba chanchiani sokbaon anga chanchijawa, anga chanchijawa inode, na·a batesa uko chanchina nanggen. Uni gimin iakon maine agana, principle of replacement ine agana. Chanchijawa, chanchijawa inani pal, na·a dingtangko chanchina a·bachengskabonara. Nang·ni chanchianiko uchi replace ka·aniko an·chingara nangenga. Ikon an·ching Philippirangna odhai 4 pod 15-o mijao aganengachim, maiba nama, maiba nitoa mingchetgunrangko agana, ua bebechi an·chingni chanchianirangko an·chingara gapatna gita nangengachim. Iakon computer kattao GIGO ine agana. Garbage in, garbage out. Na·a je chanchianirangko nang·ni gisiko gapatgen, jabolko gapatode, jabolan nang·ni janggi tanganioni ong·katgen. Uni gimin na·a sing·na man·gen. Da·alo nang·ni gisikona chanchiani sokbaengon, ia chanchianiko chu·sokatore Isolna rasongko ra·bagenba? Iano nang·ni aganchakatani, no, ong·jawanode, uko chanchinabe. To nang·ni chanchiani nang·ona sokbaengon, ia chanchianiko anga be·en pil·atode, iara Isolna rasongko ra·bagen, manderangna namgniko ra·bagenba, sing·e nibo. Iano no inode, uko daknabe. Nang·ni chanchianina sokbagiparangara Isolni kattaming meliama, Isolni kattaming apsanaiama? Isolni katta gita ong·janode, uko daknabero, uko chanchinabe. Angko dakjoanimina, an·ching sakantian basena gita an·ching man·a. Ian dake, an·chingara brinani gri miksonganichi, an·chingara ia replace ka·anichi, focus ka·anichi, refocus ine aganamo. An·ching iachi, an·chingni chanchianirangko an·chingara gital dakna gita man·gen. Knatimanina mitela, Isol na·simangna patichina.